Hello guys, families member, aji bi eneka time moi pa karne Isu ke paila dhanyabad di ase. Aro aji bi moi la families member ke Jisu Krista laga salam apna khan ke paila janai di ase. Aji yate moi kineka aise koile toh ekta Yandambo Akhong Ministry pra gana kura laga lui kena ahi ase. Moi khan para chita eku nai. Hoile bi Yandambo Akhong Ministry tu konoba tu nisa pani hoi thaki kena bishi niche te jai kena bishi dukh pai kena thaka Isu pra bachai dia laga khan. Konoba tu bimar hoi na bishi san bishi muina dukh pai kena Isu pra bachai dia laga. Konoba tu accident pra bachai dia khan. Konoba tu ghor te family te bishi dukh hoi na jhagara hi jhagara koi na manu khan osor te sorom hi sorom khilai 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 thaki na ama baba khan, chokra khan, nijo la bacha khan thik noha pra, nijo laga maiki, nijo laga mota thik noha pra, eneka bishi family te dukh hoi na ahi kena ekta ministry banabo de koi kena jama kura khan ase. Etu khan la gana ase. Aji KBCM church te moikhan ministry khan ke gana kuribole dise. Etu para jita laga nohoi, hoile bi Isu Krista naam te tai laga naam uncha kuri dibo koi na part dia pra etu gana khai loi na ahi ase. Kiman jon moi la viewers khan ase, moikhan ke hodai pray te support kuri thakibi. Nurukhi na moikhan ke hodai backlash nahobo nimite apna khan pra support kuri thakibi, pray kuri thakibi koi na moikhan age te jai kena Isu laga kam kuri jabo nimite aro eneka dukh pa khan kote bi ministry te join nakuri na bishi dukh pai na atma toh harai na pias lagi na thaka khan bi ahibi, moikhan eki logote Isu laga kam bi kuri jabo aro gana bi kuri jabo koi na moi la side pra etu janai di ase. Aji moikhan kura la gana apni khan ke hunai dibo aro like, share kuri dibi napahori na moi la side pra etu janai di ase. Thank you viewers khan, kiman jon pra support kuri na aise, bishi khushi pai na aji bi apna khan osor te ekta gana loi kena aise de koi na etu sabi koi na etu janai di ase. Jo jo sabo de sob manu.